Ах, мӗнле хӗрарӑм! Ҫакӑн пек ятпа мартӑн саккӑрмӗшӗ умӗн пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Пикесен юрри-ташшине арҫынсем хак пачӗҫ. Ах, мӗнле хӗрарӑм! Ҫакӑн пек ятпа март уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ умӗн Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх ҫуртӗнче конкурс иртрӗ. Ӑна хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе Шупашкар хула администрацийӗ йӗркеленӗ. Унта производствӑра, социаллӑ пулӑшу паракан, сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакан ҫичӗ конкурсант хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен пултарулӑхне хак паракансем вара арҫынсем. Жюри председателӗ, хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов. Шупашкар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Алина Тимофеева диспетчерта вӑй хурать. Конкурса вӑл ывӑлӗсеннипе хутшӑннӑ. Заводра ӗҫлекенскер общество пурнӑҫне хастар хутшӑнать. Нумаях пулмасть ҫамрӑк специалистсен хушшинче иртнӗ ӑмӑртура иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Эпир хамӑр пӗрле ӗҫлекен слесарь-ремонтник Порфиров Олег, ҫавӑнпа вальс ташлама шут тытрӑмӑр. Ӗнтӗ питӗ хытӑ тӑрӑшрӑмӑр, паян шанатпӑр пулать пуль тесе, ҫӗнтеретпӗр тесе шанатпӑр. Ну, мӗнле пулать. Нина Иванова ҫак конкурс йӗркеленӗренпе пӗрре те сиктермен. Вӑл кунта пур ҫамрӑкшӑн та тӗслӗх. Хастар хӗрарӑм Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртӑва кайма хатӗрленет. Юлташӗсем ӑна ятран мар, Бригантина Высоцкая, профбосс, сад агрономӗ тесе чӗнеҫҫӗ. Куншӑн кӳренмест вӑл, юлташӗсем хастарлӑхне мухтанине ӑнланать. Тивӗҫлӗ канура пулин те вӑл пӗр вырӑнта лараймасть Нина Андреевна. Пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫӗпе аппаланать, ваза, кашпо ӑсталать. Конкурса хутшӑннӑ хӗрарӑмсем пурте маттур та пултаруллӑ. Сумлӑ жюрире ларакан арҫынсем хӑйсен тивӗҫӗ пирки мансах вӗсемпе киленсе ларчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Евгений Анисимов. Люди, прошу, не...